Lakha kethom Chinthong MAC constituency along BJP asong atum state observer nangketoi along havar arat atum kacheto pen akimi nangji pura hang tarampon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Rongjangphong BJP Mondol Committee asai hem along non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kelik ahut komat abangphu bangphi aphansi ticket kipi nangji ma pu kangkrung kangsaiji aphan pura state pen Bhupen Pegu MLA, Jonai LA lapen ke Heren Deori State Executive Member atum aphan special observer nangtoilo. Labangso observer nangketoi along mesen pen pachunpon. Bonsitame halapu havar arat atum ongdung armu chetongdunsi akimi abangphu aphan nangpi nangji lapen Augustine Kramsa amen hang tarampon. Ongdung haladak kachetong armu atum Prodip Rongpi go back pura hang tarampon. Umpanai pen Munikirin Phangcho, News 7 North East.